Da quella società da musica udin nus numnadamein in marsch ch'astga buc muncar en in'emissiun da Rueun, a quei il marsch dil componist indigen Oscar Tschuor. Oscar Tschuor ha giu componiu quella alla fin dils anno tschunconta posta per quella società da musica. Lu veva el dau il tetel Neujahrsmarsch. Els han detg, quei va buc, nus lein in auter tetel. El ha midau San Carlo, oz in dils pli enconuscheu marschs dell'entira Europa. Lein tedlar quel per la finiziun da nossa emissiun. Jeu ditgel a vus adia, ina biala sera, stei bein, engraziel fetg per vossa attenziun.